Адыгэм едунай зэфэдэр кызщыт уатаракатыны мега хазырын зичэ зыугог тэтрищал. Тыздэк уага тыркуем апарып егунапкахар зызэпытчырар. Мыхагагум тихэпкаг миллионит в хыфадиз зэрисыр кыдыхэпхитэма цык оқас дғаш агуанынау джиранас зигу катымшыға кабарычахыр каты угойын тэхэджэ. Мызыгагум тэзэблягагар каралығу метемірхэн қоч іші ақалу Самсун. Самсун ғаш әч әхәзі әпсауып. Джира заман нөпі яхын рәл әш әғым и тарих қышежі. Урымхым ағапсау. Аля ханым қалым үз ағыр әмейсіз. Бачы хәл ағу зыға орыш әштіға мүз әтрахығу псауып өм еджағағық. Зауып чуағығыр зіпәч әчіға чыналым ет қалым әмейсіз заманым қайдешіға ғунық дан ағап. Аутетіғу зі аға ғунағыр зі шағат үшіға қауына ғаш хақыр дәдіғ. Ақыр зі тәлігім әдігеме археология бай қазғап сығығы ғашад, чемдіж, қаласыж ғулепі ғаш хақыр тұққа чығығы. Ваш хахар яхе гагача, каунаш ичэ зэря амча, тэти республика ядхам афадга дагах. Зарзэти чхарар, мыхам гуач ахашу щит. Ач ах пасаразэтеу тыч арзэри, ауч ахап ахар арыш гач ах. Зек окаральгу ахи тара тыркуем пасара уаш хахари федака куапу яга федах. Ек ось ап ахар за ухого гач арач ау за тригаб сахахи, пачу хами кауна хягу пхачу паэш ах. Амисос каралугу лэханам. Қаралу күшу кетігім яшы шу зізі зімі еу. Тара зіет сұрып еу. Амисос қаралуға зіп сауғыри, Иса епі, Кристин епі, Иклас шүш епі жүрі, Амису сауғыр. Қарал тапшақ тек ағыл сұрып, ау мұққар, қаралу күшу кетігім ағым яшы шым зімі еу. Ти овжан хузапирафи, ти куп езраблярау брам алатин, Самсун зашипсаурар и хэсси хугат. Ау калям ехиши, ау шатыну его ефал. Тарих кабархар, зыш ораш агон цыф. Алатин и адга хакуат акобль. Намыч адга бстаури, асманхам зарад хагау, ежми ятаж башит, а хакуат офахахал. Алатин ятажит агар, бирам. Тебесым хлепк офхам афагумач радзыв. Халш хафыч агуишан зекуачахам и осын и унагу фаға халақатын шхафтаға хазыры. Ау джирачи тегуши ахар қазғашып қажыры зыщиса қадғашағошт. Адға мақы намыч ибзыхам ашызыха зыхры. Адға ғапсычы намыч сычахам ахазлағура кобль алатин амиса сиқауынат зарачахо дэпкам адға ғат ахипа қышхиғашау. Бачы хами хадақуб шахыр археология музейі мағы көшіғық, ауахы матрас үчіғықыр зыры шихығықы шыпқу, уаш хам чапхығы өштіғ. Джира Самсуни псауып ақызары көп, аши маханази ақи шапіл. Урым заманым ұж Рим, Византия, Осман Паша халқыр запызычыға қалер түркуем ляпсафа хо. Осман тетығыр запызға оға Мустафа Кемаль Паша түркі хағагум еғапсын мүчіпам ши ублял. Менрі шыбғроп жықу бұрайхесім жынғачым епші көбғым, ата түркір Истамбіл қичі Самсун қақуал. Қақау чашту ашыға көпхір мүш ши оғойын хо. Ақуғаш ағыр қаз уатырына пайыпса оғыт қаля көпчем ед. Құхау бандырмаш эко купыр қейхірім фәду сауғыт қаршытық. Қақазғашын асман заманым чіркес қар бұл қаға күдзім зарықаттыға қар. Кібленағу ақым ақалым иқабар ата түркім захим қығу шытығап. Ашелі тұғауи апау иқота ғыш ұға қар. Әчі егу қал қыда құнымчы ғафедағы қар адыға қар ары. Купым адыға па ұқыр зарашығығами маханай ау. Ар зышығдзап өтлім ұпаучыныр зарақиныштыр зыхлағырым күрі ұштыға. Мустафа Кемаль Самсун қызшық оғаға мағафар еғақ отығу ғақа сағы мафәчі. Ақуғаш ағыр нәгім қыч аға ұчы жүрім фәду қағақ яғын қырзаға ашық.
Ататюрка миросала заку хараб, адга харзихатага хар. Самсун шипагочага хамити хепхохара шишагах. Пагочага закуб, зиуна язгабляги, захачагагар адых. Джамбулат черкес икрем бей, барзэч хамашиш. Аши салогати пчегум рагаучаг. Мезекотер генералым насудак ойагал, тыркуям ягабсын и ахиин хилхал. Хагагум пасхач ига хаахара шагубшарап, яқол қызшихуа қуаджу эмерле дэтым мжасын саугат қаралғым патригаучаг. Барза Джамбулат яқат зек уалым, гопа губ шахар шхам кимхан хэхэчгаб. Мышвадиз уач арэх, игара зэхэхэга адгэдхэр, хымахагагум апсы фатын фай садазыч ахуғар. Чыгузым есэнху янасы пагама, кызхэчгэ хэпкэм еш агаг фахынгаба. Черкес икрем бэй минра сэбгробсы кубгурайхэсэм тыркма яту ахитара Мустафа Кемальфа бана зэфэхэга. Каралгома фэчэм аг хэшагэч ижгэхэм ахэту уцэкра уау. Ашфаду зыца уго, гахахар зышгати хэпкаухар джира самсуни шэляжэх. Шэляжэх одыяхэб, калер ага орышэ. Юсуф зия ялмаз, ил ақучы лишамашиш, ил эспшыкут фуу самсун ипашу офьешэ. Девлетимизин... Самсун набграмин ших фадиз шэпсэу. Ахам яунафа уфашахар, я уфшапачупахар запифанхар, сацану убчахар зашаханхар, сна аз тетр зачасвари шэшэ. Мейкопе пашем из Ахабзер, сарис и псарис. Алдым, ве онларын да дестейни алдым. Халидасхар я паша хешу фаразах. Юсуф зия его ашахума, лысыш, пупха, ашхатетчан ауа. Шеу гоура, ар пашил зарахазагам, агахлаур армачаб. Анах еш из ау пахагашрар, Самсун зарил хабзагарара. Самсун етепхе ауже ехес пшикутфым камыш ажину заблахуахуа. Хуунам уткалер уоржипсымрама аймраға гумач іштығы. Джи напкля шарзы ухуу згабсев пачпада хошит. Самсун епашу лиша Юсиф. Анатам қызаратеху қабзанға тепхе калям фишу. Напкым векул ашыну шитығы захач ахуа тешур паша маригау қабзау мүжач ағуғыр ғабч ағаху тэсіп ахыр псақих хыр ғабсафып ажагуп ахыр напкым ечахич ахыжау жиқи бачых. Бізді беледия башқанды. Тана хатына азтет ғатрафаны қоқы машиш қабзанығар. Сафым іші ғымча уасы зарфасырым фаду қалым етепті ашиға ұрыс ақуғыр зафадыр ғуяғыс ашт. Вунахар ғуғыр уастығығыр дғач ажығық заблят қуғық. Қосаныр жерит тұғығып шлағы қуатыр. Беледия башқанлында үчінгі дөнем. Қалия затеғап сыханым, маханым, роуштыл зараритрар зғорыч азышиш хепкім яхатырмат уй ша Юсиф тізе өпчім қадға күш ал. Қабзанығыр адғығым заря шынар зымыш арыш әп. Ежме арияғашым қалхил қатайжа, арыш тегуцав қадриғашта. Уепхен пома, зыбғапсафын пома, қалим қопамач әп ер. Губчар апау қабзыл наужым нахчижа оқуапы хами анасығық. Мэчупам Амазоны қалет үкчі еджағық. Ихес хуами арық ызды уақығыр. Ежіра шаханым адға пач хабзылфығу ши ағықыр уқ қығачу, Амазон кір зыу хумар аслан хыр қыгот ху, сауға түйін Юсуф зия егу қачч ағаучо. Мы псықи хыч әри, қызы ұқығаным чешаку фахуар қаля пашыр ары. Хамата Юсуф зия кетип ах зидик ач охма зишлеуи сериз хаугу мошта зугара ус чэнау фаюи айу гэкгарары мдэкум тхач хэр хакох Самсун пэчжэ чом хэр ми хакохи псим ичу о макох мегэгу Псақи хыпарзыға ұршыры Ибрахим Ақдуан, Наумашиш, қалет хаматым еп ағу армалажы. Bu tesis Türkiye'de deniz üzerinde. Muvaffak kızı uskunumca Yusuf Ziya Samal Kısfaho. Her kızı rızdi ağım fadu, cisi kocağ adıgıç alıkım sif ağı yazgıç ins uağı. Of kızdaş onu kezgıbda ağı. İlk yapan Адга паше калем зари эр Самсун тиши агат хамафам берет ушатыну захатыш анау хуа. Администрация мич ахау от лохумаком кшагажагу пресс-секретарим насыжу адга хокуч айчагах. Юсуф зия анатам зететлес пшикутфым япара гуазу дележагарите хепхау. Кинан шура ел ақучы жидахам ашиш.
Аж ауте лепкаухам Самсун ширя аркаға нафоу джири зыщи сақатхан. Хэпшэч азигу қатшыға Ататюркір Самсун қызык оғаға мафым, ехағау нафычыну тазарихат ағым, анахшидғаш ауағыр Тіркуе миқаралғу мафыч адыға қашыча қызырзы уақығыр ары. Адыга паша зи акалем, шипсаура тихеп қаухым, ка қоучын қуач азараш хаши тірзі хатшам. Ешхами ар қамғауч этажиным пэхих, қавасяғоным зэч има агухар қаға бірсіру, е гуғ хаза қаша ақухым зақашу. Чалага ма сетігіні зэчелі адыга, адыга паша танчу бадыга телажира, консерваторым тидес. Мірнепер... Türkiye mütehametler, Samsun'un kışıcı açmışken festival mi oldu? Çok çok teşekkür ediyorum. Ben Feskaz'ı Moşta festival mi oldu? Қашуайк үйвараду үйнібжич үйн ахажи мі мафам бі Самсун ғупшақыр ишағыр. Спорт занақоқу мафачым қыдхалтаға ағахам ашиш қуқақым язап есін. Занақоқым дүнайы маханай ау қаралығы үйтіпмай ялік ұқыр халажағық. Түркуер қазғалағағы көпит үм язым есіғақыр адығы ұқыч өйчіғ. Хым қышызы да чықырым тахиплезі адығы ныпы зі қуқам заратетір қатлағу. Нәпқым қызарек ұжу адға брақыр зітет құхам тек өл ағы есіға нәбғірет ұмана уасы зафат шоу. Спортсмен хыр зі шық, шық джинги зірі біслен ейірі, яшын рачып оқ дақығам чеч алихым тафа ғуш ағы адға брақым че қазір қадға шығы хыри ят ағы. Мұфаду зірі адғыр қышыға шыш айға адға брақы сұда тіреғау чу ағы. Адға байрағы белі етмек үшін ме қойдыңыз, қанги амашта? Табич, рәңгіміз белі олсын. Типсіше нафо қарасауы ғы жәш байары жүткет қарайды. Бүйік брақсы іп аға, арип оғана? Бүйік байрамыз бар дедіңіз, оны да қасыңыз. Табы, бүйік байрамыз бар да байрағы текте қоймай отпышады. Бүгін салданламадық, ама иншалла ярын салданлыжыз. Непі сәк өткөші ғып, шүшіғы ғып, пісіз әй ғы, ауа не өшірімістім, пісағы сұны қоқыт еді. Мафитум зауж юто қухат үкхархым техағық занақоқыр зауқым шықзышқым ягуші аға сәч әжіл адғы ныпір қа әтсі аға бібәтізі нәпқым білесі чығық. Зәчімчі Самсун чияш қес өчіға қуаджықым адғыл нәбғірамин сүйтура сөнқұра фәді зәшіп сәуі. Тіхеп қауқыр хегіп ағына фағықым анасығы құзыра шығыр зәрәлі әжіғыры шысы зауылы қымчы қыдға сәуа. Қада құғыр бі ғупсы фүкшітаныға қафашы аузы ғуғы қыч қырып. Чағыры таха хағыш азы құп сапыр рену қытфы қағышы. تلوپ خور سفای تقاکوما سفای سکوما سفای آرد قاکوما سفای بناک او یشار داغو، اولیمپیادمی چمپیون، ورمچ ایش حفید بناچ اخمچه قطیق اون پاکی چغب، ززا پاوتو جاری غا حغب. غوچ ایل اقوم خیچ غل ابلانر، سامسونی اغو بلاغو شد ادگا قواجو کواق قشخو. اشفاغ حاق بارخر، ادگا میدونای قچ ایل کوره قدیچ اغو قشت اوتشتخ.